Oras madita salutna, ruas ni huriani tuhatta na hinalongan. Namar pungu do hita sadarion di minggu letare, namar lapatan marlas ni roha mahamu. Marlas ni roha mahamu rap do Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ale akan na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtup ma, rap do ibana sudehamu, ale akan na masak roha mida ibana na saya laon. Asini rohani debata na panguluhon, ido nido ni topik minggu sadarion. Saya tu jahoba mahita marhaposan, aide parade do dihita hanguluan. Marende mahita ima tiki hasonangan. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia natumo palangi dota noon. Amin. Marlas ni roha mahamu, rap dot Jerusalem, jala maralopolop mida ibana sudehamu, ale aka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma, rap dot ibana sudehamu, ale aka na masak roha mida ibana na saya laon. Las dorohaku diaka na mandok tuau, beta ita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu pada mohon jolma do debata. Upuji hami guarmi, jala hudok hami maulate tuho alani saluhut nabi nahenmi patu pahon hanguluan nami. Sedongani mahami marhitete asini roham. Asa upikiri hami toktong natinonmu dosa mamatem. Asa wasakon hami dosa nami, jala satu budi hami hapos siau nasitong. Jala asa maroha haholongan hami, uhut mandok maulate tuho, asa olo hami mangitun ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluturia, naung tinobusmu marhitite mudarmu nabadiai, olat nion rodi salelelengna. Amin.
Mangion amuma patik ni debata di minggu letare sadarion ima patik na parjolo satu patik pasapuluon. Patik na parjolo audo jahuba debatam nina debatata dang jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik paduaon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dot na di banua tongon ro di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si subaon manang sioloan. Patik patuluon dang jadi dohonon guar ni debata yang go so ture dalana ayahona huhumna do sogot aka namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot amuma pada pabadiaon hari minggui dinaonom ari ma ulaamu nasa siolaonmu. Alai anggo hari papitoni hari para danin Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata langit do tano dot laut dot nasa isina dungi maradiando ibana diari papitoni. Di baini do umbain na di pasu-pasu debata Jahoba hari para danan ini jala di parbadiai. Patik palimaon ikon pasanga pemundo naturasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani lehoni Jahoba debatam diho. Patik panopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiaon unang ho holo maketidakon hata nasotutu maralhon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasa ni donganmu. Bea pandok ni debata taringotu patik ni sapului, ondo, audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, silulun dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluon, ro di sudut paupaton, pinoparni akan na sogorowa diau. Alai asidoro aku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roa diau, naso mangalau si patiki. Atong rabengido gogo maita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami. Amin. Mangluahon nahombar tu patikmi. Amin. Asiroha, oh Yesus
Sata potima dosata nagodangi tuado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi marohamidahami, dibaheni sesa masude dosa nami. Dangadong nau pengason hami dukon ni asini roham. Hati goran napino tupani anak mudo nau pengason hami tujolom. Dibaheni pasonang jala puli amahami akan nahinofapni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Alani pangalos tado umbahin natar tulang Kristus. Jala bina ini hajato tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala bina ini bugang na malum hitahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu letare sadarion ta surat di opat Musa bidu 20 sada ayat opat 1 ayat sia taja mamar sorin-sorin. Jadi borhatma nasida sian dolokhor manulus dalam dopak laut arung asa mangaliat pasiding luatni halak Edom gabe murhing marohani bangsui di tonga dalan. Dungi marmungut-mungut bangsui dopak debata dopak si Musa. Buah satung tighonomu hami nakuk sian Misir. Asa mate hami di halonganon hurwa. Ai somanangadong sagu-sagu manang ai dison. Jalan nunga gini-gini ate-ate nami mida sagu-sagu nagia giakon. Dungi di tongos jauh bama tutunga-tunga ni bangsui aka ulok tulung api aka nama marguti bangsui gabe marmatean macetorop sian Israel. Dungi rubema bangsui manopok si Musa akanin nama nunga mardosa kami ala namar mungut-mungut kami dopak Jahoba dopak ho martangiang mahotu Jahoba asa di padau sian kami uluk tulung api jadi mertangiang masih Musa mangundihon bangsoi. Dungi Roma hatani Jahoba bahen diho sada ulok tulung api jelas sakoton mai tuhau pertonggol ya adong manang ise nahuna pargut jala dibereng tusi ikon mangulu ibana. Jadi disuman si Musa masada uluk sian tombaga jala disakotong mai tuhau partonggol jala ia adong manang ise na pinar buni ului jala dibereng dopak uluk tombagai laos mangulu ma ibana. Ima saatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala naong peopsa. Amin. Asini rohana domangusungho rodi salelengna asiana ho sai basahu Tidakon maha porsiatai songo nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rab mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargubu suatu dosan na tumopalangi dotan au porsia Yesus Kristus anak di debata Jahoba sadai iman tubuh si Maria nada begalian santon di perbadia andorang soal Tuhan ido Tuanta na tuman na nabit di pangumuman silatus nama terpaja lo bibana di hau silang na tua tuban turun tanong na mulak manguluya di patuon nama nai tu surgo lau tu siamun di debata Jahoba amanai parguna sesuatu dosani di sini yang nampai mengasuh tanong mau mihalang na mangulu do tamate au porsia do di perbadia jala adung sahuria na badia huria atau paniala kesen akan nama dia do di asis dosa do di hati nama mandok mula mangulu sogot dalam halak mate do di angguan nasra surga. Amin.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 14 Maret 2020 sada. Parjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion, ima minggu letare, lapatanna, marlas niroha mahamu, dohotema, asiniroha ni debata, napa ngoluhon. 2. PA online. Di hari Jumat 10 Maret 2020 sada di Patupah Huriatado PA online di 2 wilayah. Wilayah sada ima sektor sada Dohotolu, wilayah 2 ima sektor 2 Dohot Opat atau Ria Mahita Mandohoti PA online masuk pukul 10 tolu puluh. Tolu ibadah minggu. A. Ibadah minggu umum. Mulai sadarion minggu 14 Maret 2020 sada ibadah minggu umum manang parmingguan nama godang di Patupa di Bagas di Garejaon masuk pukul siawib. Alani disosohot tu sudah ruas ni Huriata asa tetap mengikuti protokol kesehatan ima sada. Sudah ruas toktong memakai masker saliling acara parmingguan. 2. Andorang so masuk tu Bagas gereja, ruas wajib cuci tangan. Tolu, wajib diukur suhu badan dengan termogan. Jala unang lupa memakai hand sanitizer, naung di parade Huriata. 4. Sudah ruas masuk tu gereja melalui pintu jolo, jala keluar siat pintu samping hambirang, manang siamun gerejaon. 5. Pelean di Patupa sahali ima dung sidung jamita. Jala tapasahat mai tujolo sekaligus pelean sada 2 tolu dohot opat. Onom hudul mahita di bangku naung diatur par halado. 7. Saleleng acara parmingguon unak pola hita makatai. 8. Jala pinangido turuas napar joloro asa hudul ma di bangku yang paling depan. Sia ruas na hurang sehat manang batuk, pilek manang demam, unang ma pola roh tu gereja, boy ma didohoti ibadah secara live streaming. 10. Ruas naung lansia dohot anak-anak sekolah minggu dianjurkan asamar minggu dijabut tabe. 10 sada dung sidung parmingguan pinagido asama langsung hita mulak tujabut tabe. B. Ibadah sekolah minggu. Parmingguan anak sekolah minggu di Patupa secara live streaming masuk pukul 7 WIB. 4. Ibadah Jumat Agung manang parmingguan hari hamamate ni Tuhan Yesus. A. Songon soso-soso sian pamaretata asa toktong hita mengikuti protokol kesehatan, jala tetap menghindari kerumunan, alani tu sudah ruas nanaing dohot di ibadah par mingguon ari hamamate ni Tuhan Yesus
asa mandaftar mah tu situa wik nabe. Ibadah Jumat Agung di Patupa Huriata 2 hali, masuk pukul 7 WIB, dohot pukul 10.30 WIB. Laos dudu ti mamuse dohot marulaon nabadia. Jala setiap ibadah dibatasi paling godang 100 salak. Pendaftaran ditutup hari Kamis 25 Maret 2021 pukul 12 WIB. B. Marulaon nabadia khusus tu lansia. Di hari Jumat 2 April 2021 pukul 10.04 WIB. Di Patupa Huriata do pelayanan perjamuan kudus manang marulaon nabadia khusus turuas naon lansia. Alani turuas ni Huriata naon lansia nanaing dohot tu acara marulaon nabadia. Asa mandaftar mah tu situa wik nabe. Kehadiran tetap terbatas, maksimal 50 orang. 5. Ibadah malam fasion manang parpunguan pertanyaan ditiki parningotan panaonon ni Tuhan Yesus. Lau marningot panaonan ni Tuhan Yesus, andorang so dipersilakon di Patupa Huriata 2 hali ibadah pasion melalui rekaman Parjolo hari Rabu 31 Maret 2021 pukul 10 WIB pasion Parjolo. 2. Kamis 1 April 2021 pukul 10 WIB imah pasion paduahon. Rekaman akan dilaksanakan Minggu 21 Maret 2021 dung sidung parmingguan rekaman untuk ibadah pasion Parjolo. Minggu 28 Maret 2021 dung sidung parmingguan rekaman untuk ibadah pasion kedua. Onom Warta Dewan Koinonia A, Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung. Di hari Sabtu 20 Maret 2021 mulai pukul 10 WIB sahat tuna selesai di Patupa Seksi Remaja Naposo Bulung ni Huriata do mini seminar secara online. Dohot tema bucin, budak cinta, selingkuh dari Tuhan. Pembicara Pendeta Alfian Rawung didampingi oleh Amang Pendeta P. Pandiangan MTH. B. Seksi Perempuan. Pertama, di hari Sabtu 20 Maret 2021 mulai pukul 10.04 WIB sahat tuna selesai di Patupa Seksi Perempuan ni Huriata seminar kewirausahaan. 2. Songonido naung di hari Sabtu 27 Maret 2021 mulai pukul 10.04 WIB sahat tuna sidung di Patupa Seksi Perempuan ni Huriata do seminar tentang keharmonisan orang tua dan anak di masa pandemi. 7. Warta Marturia Seksi Sending dohot tim doa. Parjolo doa syafaat. Setiap hari Selasa mulai pukul 10 WIB sahat tuna sidung di Patupa Seksi Sending dohot tim doa ni Huriata doa syafaat secara online manang Zoom. Acara doa syafaton terbuka tusude ruas ni Huriata. Link online di pasahat mamuse melalui situa wikna masing-masing. 2.
Kegiatan seksi sending dohot tim doa. Hombar tu program seksi sending di Huriata di hari Kamis 18 Maret 2020 sada pukul 10.04 WIB. Sahat tuna selesai di patupa seksi sending di Huriata do pelayanan secara virtual ke Lapas Cipinang bagian kejahatan umum. Nani uluhon amang pendeta R. Silaban STH. Tolu tim multimedia. Pinabotohon tu sudah remaja dohot na poso bulung ni Huriata akan nanaing dohot mengikuti pelatihan programming multimedia. Boima mendaftar melalui amang situa A Sitompo, telepon 0812 2687 40005. Walu Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Di hari Minggu 14 Februari 2020 sada naung salpo, Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu nunga pasahaton beasiswa melalui transfer rekening bank 27 ruas namanjalo beasiswai. Godangna 10 sada juta 700.000 rupiah. Maulia tema di sude ruas ni Huriata nama ngalehon pangurupiot tu ruas ni Huriata na hurang mampu. Anggiat mah marhite beasiswa na pinasahat ni ruas ni Huriata boy mangurupi parsikolaan nasida. Laos sadarion Minggu 14 Maret 2020 sada dung sidung parmingguon di patupa Komisi Beasiswa ni Huriata do lao pasahaton beasiswa tu 27 halak ruas ni Huriata. Jala unang lupa mamboan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan beribadah maringanan di rumah Moria. Sia pembubaran panitia Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2020 sada. Sadarion Minggu 14 Maret 2020 sada di patupa Huriata do. Pembubaran panitia Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2020 sada. Jala dung sidung anon manjahatik tingon pinasahat mah tiki tu ketua panitia lao mangalehon kata sambutan. 10 surat masuk. Tajalodo surat Sian Distrik Walu DKI Jakarta. 5. Undangan mengikuti pemberdayaan Bendahara Huria di Patupa di hari Sabtu 20 Maret 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. Borhado amang situa DHM Sirait STMM sebagai utusan Sian Huriata HKBP Pondok Bambu. 10 sada ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahid Tordo ruas ni Huriata, Kris Pandapotan Ambarita, ruas sektor 4, WEK 14. Nuaeng dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara, kamar 252. Tabuan ma di bagasan Tangyakta, asa tumibu hipas di Hilala Roha Nasida. 12 Parhepengon. Peleat Tuhuria 22.783.300 sada rupiah. Pelean tu pusat 2.154.700
rupiah. Pilihan tu DSH 4.823.297 rupiah. Punguma sude 30.400.776 rupiah. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon. Sai di pasu-pasu Tuhat tama sude pakobasion dohot peleani bahin sangap dohot puji-pujian di Guarni Tuhatta. Nuaing di pasahat mah tiki tu ketua panitia Natal tahun 2020 dan tahun 2021 lao mangalehon kata sambutan. Shalom. Selamat hari Minggu Mak Dita. Selamat beribadah. Kurang lebih kita 3 bulan tidak pernah masuk ke gereja ini. Semuanya ini Tuhan, amang inang atas penyertaan Tuhan pada kita. Tadi saya dengar tik-tik hanya 1 yang sakit. Mudah-mudahan tidak COVID. Hampir 50 orang. Saudara-saudara kita satu gereja ini sakit COVID di antara bulan Desember sampai Januari. Terima kasih Tuhan, Engkau telah menyembuhkan kami dari penyakit kami masing-masing. Terpujilah nama Tuhan hari ini sampai selama-lamanya. Nah, di persangapan amanami Pendeta R. Silaban Dohot Inang, amanami Pandita P. Pandiangan Dohot Inang, mungkin Inang tidak ada di sini di rumah. Amanami inanami sude parhalado na adong di gereja on bahkan yang ada di rumah. Amanami inanami do anak anak kon nami na adong di gereja on di Manugoton. Mulati amang inang di Harorota. Kita tidak akan takut, tidak akan gentar karena Tuhan selalu menyertai kita. Tarlumobi amanami inanami yanakon nami pahopun nami na adong di Jabu. Bagaimana Tuhan menyertai kita dari hari-hari yang lewat, Tuhan tetap menyertai kita sampai hari ini. Amang inang atas nama Panitia Natal 2020 dengan tahun baru 2021. Baru hari Sabtu kemarin amang inang kami memberikan pertanggungjawaban. Bukan karena kami sebenarnya yang malas, bukan. Tapi karena situasi kita yang tidak mengizinkan kehadiran kami di gereja. Amang inang, saya mengatakan luar biasa kepada Tuhan. Di saat-saat pandemi, masih kita bisa membentuk panitia Natal di gereja ini. Bagaimana kegiatan kita Natal selama ini di tahun-tahun sebelum tahun 2020 tetap kita laksanakan. Karena ini semuanya kemurahan Tuhan kepada huria kita, tarlumobi tu amanami inanami, baik yang ada di luar gereja kita yang memberikan sumbangan, yang memberikan donasi kepada kegiatan kita di Natal ini. Saleh udokot sude yang menyumbang, dang tarpa jujurau sada-sada. Terima kasih banyak amang inang. Mungkin ada yang di luar sana yang menonton kita, mereka juga banyak juga dari luar yang memberikan bantuan donasi kepada kita. Baik juga teman-teman saya seluruh panitia, dari sekretaris, bendahara, baik itu seksi-seksi, tarlumobi, amanami, sebagai penasehat kami, opung doli, tiga-tiganya, dengan kondisi mereka yang kurang sempurna. Amang JP Nenggolan, amang Batubara,
Amang Pangaribuan tetap mendukung, biarpun mereka tidak pernah ikut rapat, pernah sekali rapat Zoom dengan Amang itu, tapi tetap mereka mendukung melalui grup dengan doa penyertaan seluruh panitia Tarlumobi, Amanami, panitia Opung Doli yang 3 itu luar biasa, hampir usia 80 tahun masih tetap mendukung kegiatan kita di gereja ini. Songono Amang, aka kegiatan nami na adong di Hurion selama mau menjelang Natal tanggal 22 Desember. Banyak pelayanan kami memberikan makan tukang ojek. Sekitar Pondok Bambu tukang ojek dan pemulung sekitar 200 bungkus. Dari mulai gereja ini sampai ke Bambu Duri sampai ke Angkatan Laut. Luar biasa, saudara-saudara kita tukang ojek yang kita tidak mengenal mereka, tapi karena kasih Tuhan kita bisa memberikan nasi bungkus kepada mereka dengan tanggal yang sama, waktu itu pas hari Sabtu. Begitu juga KUR gabungan tidak mau ketinggalan membawakan program, yaitu ke Panti Tunanetra El Safan, memberikan nasi bungkus dengan ada donasi sedikit buat mereka. Begitu juga Amang, pelayanan kami untuk tahun kemarin luar biasa. Satpam-satpam yang ada di sekitar RW gereja ini, RW saya kurang jelas RW-nya berapa, semua kita berikan. Biarpun sedikit bantuan kita si Palas Rohani Nasida, kita memberikan kepada mereka, baik itu security, tukang parkir, Tarlumobi, nama buat sampah di gereja on setiap hari Minggu. Mereka senang sekali Amang, karena kita bisa memberikan si Palas Rohani Nasida. Jadi salah udah kotu kita sudena, Tarlumobi perhalado nama dukung kami, seluruh orang tua kami, anak-anak kami mau lihat godang sahalai udok kontu kita sudena. Songono Amang pertanggungjawaban nami laporan keuangan panitia Natal 2020 dengan tahun baru 2021 HKBP Gereja Pondok Bambu. Laporan penerimaan partisipasi jemaat melalui janji iman atau donasi sebesar Rp81.600.000. Partisipasi anak sekolah minggu Rp17 juta. Persembahan minggu Rp48.425.820.000. Pengeluaran seksi perlengkapan sebesar Rp3.245.000. Seksi konsumsi Rp24.412.500.000. Untuk keperluan anak-anak kota sekolah minggu sebesar Rp15.527.028. Seksi sosial, puji Tuhan, tahun kemarin kurang lebih si Palas Rohani Huriata yang berhak menerima, baik itu semua yang bekerja di gereja ini, baik itu pemusik, organis dan Drihen, Inahana, Simeon dan Amang na pensiun, biasanya terima. Pokoknya kerjanya ada 3, jobnya ada 3 di gereja, kita hanya memberikan 1. Jadi untuk tahun ini juga kita berikan semua mendapatkan si Palas Roha, tapi 1 orang hanya 1 amplop sebesar Rp36.600.000. Untuk seksi acara Rp3.050.000. Seksi multimedia Rp29.549.999.000. Inventaris rumah pendeta resort sebesar Rp24.889.105. Seksi keamanan Rp2.400.000. Jadi Amang Inang penerimaan Rp144.669.632.000. Pengeluaran kita
3.669.632. Saldo panitia kami sudah berikan kepada kuria kita sebesar Rp3.356.188.000. Amang, nanti akan ditayangkan cuplikan Natal, apa yang kegiatan kita di Natal kemarin. Ini mungkin Amang dengar ada inventaris huria. Kita berikan karena ada sisa uang kita, sisa uang panitia, rumah Amang Pendeta Resort, kita berikan 3 tempat tidur, 3 unit lemari, betulin kursi, dengan mesin cuci 1 tabung, dengan Spencer, dengan betulin jok atau itu sofa di ruang tamu, dengan pembetulan garasi. Begitu juga Amang Inang Multimedia. Ini hasilnya. Semua ini adalah barang gereja sekarang. Sebelum panitia Natal, sebelum terbentuk panitia Natal, selama ini Amang Inang semua kita minjam dari luas. Hanya satu punya kita, yaitu handycam. Tapi untuk tahun kemarin, tahun ini kita bisa membeli handycam 3 unit langsung. Itulah yang kita pakai sekarang, dengan 1 PC komputer komplit semuanya, dengan mejanya, dengan semua kabel-kabel, sebesar Rp29.999.999. Amang Inang saleh doko tuhita molate godang madihita sudena tarlumobi amanami akapadita doa kaparahado. Kita mau melihat sekarang cuplikan, biar kita mengingat memuji Tuhan terus, kita tidak mau lengah, tetap kita mau memuji Tuhan, kita mau memberikan, kita tonton cuplikan apa sih kegiatan kita, mungkin kemarin-kemarin sudah lupa, dengan semua barang inventaris yang harus ditayangkan sekarang. Ayo Kak Jul, dari cuplikan dulu Natal.
Sonima amang nabuhi huwain hami tuhita sudina. Bisa sebentar lagi ditayangkan semua inventaris Huria. Molate sahalai hudokon tu Tuhan. Songoninang tu amanami inanami nadong di gereja. Songoninang adong di jabu. Tuhan Yesus memberkati kita. Sambil tapai hut-hut nang tinayakon ni multimedia digital bagason bason rite upaya ni panitia Natal 2020 songoni tahun baru 2021. Maliati ma di tuhata songoni ma nang mauliati di pasahat huriata HKB Pondok Bambu Tuhamu inanami do amanami panitia Natal 2020 do tahun baru 2021 di kerjasama nadinggan lau songoni di hasil naung tapai hutihut nakin nang pe di suasana pandemi COVID-19 sia ale luar biasa naung ditayakon nasida nakin naung dipasah nasida nakin di hasil do diaka inventaris nataba tu bagas ni resort lau songoni muse mendukung ibadah siganuk minggu marhite multimedia nagabe milik ni huriata inna selelengon mamijam do hita alai nunga takas nakin dibohali panitia Natal hita tahun 2020 2021 holan hata mauliate ma inang di pasahat huriata tuhamu siga jangur ma aka inanami amanami panitia Natal 2020 songoni tahun baru 2021 gabe pilihan na hucus ma dia dupan ni debata sudi aka pakubasyo munai ulau munai laos gabe las ni roha nang di tonga-tonga ni ngoluta lumobima di huriata alani di bagasan guar ni di bata ama doh di bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh di bagasan guar ni to di Purbadia panitia Natal 2020 songoni nang tahun baru 2021 ububarho kami ma secara resmi mau lihat ma di tuhata. Andora sota BG hatani debata marende maita sen bukuende nomor 763 ayat sada. Molo Jesus dong amilas roham, Jesus ipangurupim las roham, kota porseauni lohotos ni rohami mabdongaton Jesus ilas roham, las roham, mabdongaton Jesus ilas roham. Marsinon damali hobit tapakirimoni mardonaton Jesus ilas roham. Damene debatan hasumurung sian saluhut naroha ima mangramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna sialum lausongoni hata horas bahasa hatami Tuhamu aka amanami nanami nang yanakon nami nama dohoti ibadah marhite live streaming di tonga-tongani bagasta laus mauliati ma di Tuhanta
Dung tari parhita tu tahun 2020 sada odo pehita boy tatap muka lahu patupa ibadah anggiat ma nang tua katiki na mangihut lam boy hita muse lam taba akan nama dohoti ibadah secara tatap muka di tongah-tongani huriata laos tapai huti hukmah hatan debata di tongah-tongani minggu ta sadarion di minggu letari marlas ni roha mahamu imana tersurat di Efesus bidu 2 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10. Efesus bidu 2 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10. Tapai huti hutma di pangulu di batado akan amate di bagasan dosa hamu pe nungamati hamuna julu hinorhon niaka pangalausion dohot dosa muna aka nanyulahum muna marguru tutikini hasianganon mangihuton lomoni na marhuaso di awang-awang ima todi na mangula nuaing di bagasan aka anak nasosiat hata rapon nasidado nang hita sasudi na najulu mangulahon aka hisap-hisap ni daging ta dina ta turut lomo-lomo ni dagingi rodi aka sakap-sakap na jadi anak sirima sadduhita sian bakuhian dusun akan asing alayanggu debata parasi roha buluddu jala parholong roha nabalga maradupun hita jala rapun Kristus do dipangului bana hita akan naung mate di bagasan akka pangalausion nasian asini rohana do ubain na malua hamu gabe rap di pangulu jala rap di pabakit hita tugonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patuduhonon nado dia katiki nanang rodo pe surung ni hamuraun ni asini rohana di habasaun nai maradupun hitam di bagasan Kristus Yesus ai siana sini rohana do ubain nama lua hamu dalan hapur sehaun jala dada binahemuna si lehon-lehon ni debatado datung sian parulau ni asa unang adong nama muji diri ai jadi-jadian nado hita aka natinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaun nadinggan hita akaido di pature di batahian asa ta parangehoni ido ianggo sahatna amu akadongan na hinaholongan di bagasan goarni Tuhan ta Yesus Kristus pasti sudi hita heado mamireng bakini namati manang buhabe secara khusus sudedo hita ya mamireng bakini namati tung tasonggahi pe bakini namati manang gugu-gugu suarata lomo ni rohatta madok akasi dohonotta manang dia pe tabai tu si dangadong be pakilalan ni manang tape hope akan aduk-duk tu pamatang ni bakke namati tuk sodong do dohonon ni ngalu jaau nang naing dohonon hamu aka manami nanami songonima kondisi ni jolma na pinabua ni Apostol Paulus di Turpuk Jamita di minggu letare di minggu sadarion
Takas do nakin tapai hutihut sian ayat sada saat roh di ayat tolu didok di si jolma nama te dohita ala pangalausion dohot ala ni dosata. Jolma nama te dohita ala ni dosa dohot ala ni pangalausiota. Guar nama mati tung taba buah-buah pe balga situ tu dosa na dang dihilalai na dosa dui jaladak persoalat di banai tung dipaingot pe taringot tu dosa na tong dodang adong reaksi na tung burju pe rotu gareja di bege jamita alai tung buhape uli ni jamita dang masuk itu rohana jaladang adong hamubaon di rohana tung takas pa di pato orang tu si taringot tu pakokopon ni Tuhan Yesus di hau pinar silangi dang adong pakorhoni di hadirionna. Semuanya itu bagaikan angin lalu. Songon alogo sabing na mamulus doi di rohana. Nanang dohonok ko manginang hacik na yate. Molo songoni sudi hadirion ni jolmai. Di patudos songon namati. Alai tuani ma tari par barita nauli tu hita, sahat barita nauli tu hita, ido napinabuan ni turpuk jamita di minggu letare di bagasan sadarion. Diuduti dohot ayat napau patoni. Alai yang gode bata para sirohabulud do jala parholong roha nabalga maradup pun hita. Parholong roha nabalga maradup pun hita. Ahado horwa di patu-patu hita. Ahado horwa di patu-patu bata tu hita. Ima dina sinurunai anak nasadiri Tuhan Yesus Kristus roh tu hita. Ama horwa di ban Tuhan Yesus tu hita. Adong tolu na pinatupan ni Tuhan Yesus di hadiriota. Adik pesongon jol manong mati hita. Dia mai didok hata ulaun. Jala rapon Kristus di pangolu ibana hita. Rapon Kristus di pangolu ibana hita. Gabe rap di pangolu. Jala didok nakin rap di pabakit. Tu dia di pabakit hita, didok nakin tugong goman banua gijang di bagasan Kristus Yesus. Jadi saluhuk nai songon topik ni mingguta di bagasan basun holan asini rohani di batasa bingdui. Molo didok rapon Kristus do hita di pangolu, gabe rap di pangolu hita, jala rap di pabakit, tugong-goman banua gijangi, di bagasan Yesus Kristus saluhu nai, holan asini rohani di bata sabing doi. Dangadong alania kaulau nadinggan nata patupa. Manang dohonot tadi bagasan bason dang alani nyanialap ni tua. Dangadong ialani parulau ni jolmap. Itu semuanya bukan karena perbuatan-perbuatan kita. Alai didok nakin taruli hita disi ise na porsia di Tuhan Yesus. Tua kaido di lehon sudenai. Itu diberikan bagi orang yang betul-betul mengimani dan percaya kepada Yesus Kristus. Amu akadongan nahina holongan narap marminggu hita di tonga-tonga ni bagas joroon lau songonima di hadirion ni akamanami inanami nang yanakon nami nama dohoti ibadah marhite live streaming di bagasan minggu sadarion di minggu letare marlas ni roha mahamu nung ngadohot hita majalui molo dung porsea hita jalata jalo Tuhan Yesus gabe si palua di hita kita sudah
menerima itu. Jala dohonot tadi bagason bason balgado pakorhonna di tonga-tonga ninguluta. Aigo gabe jolmana mangulu mahita. Artinya kita memiliki hidup yang sejati. Kita memiliki hidup yang sejati ketika kita mengaminkan, mengimani Yesus Kristus yang menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Kita memiliki hidup yang sejati. Dang jolmana mati bihita. Nang pe mangulu do bihita. Kalaupun kita hidup sekarang ini, kita tidak lagi menjadi orang yang mati, yang tidak punya perasaan. Dot akan asingna. Alani ahama pakorhoni dihita hamu akadongan nahina holongan. Didok napistar songonon akahalak nong porsea nang majalo hangoluan nai baru sian Tuhan Yesus Kristus dapat didirina perubahan. Ketika kita menerima Yesus Kristus itu menjadi penyelamat dalam hidup kita ini, kita harus ada pembaharuan. Naparjolo didok gabe dapotan las ni roha mahita ai dang tadi konon ni debata behita alai nunga takas dihita na sayukap do pitu ni jabu dohot roha ni debata majakun hita asal ma olo hita porsea ima hamuaka amanami dohot inanami di minggu letare marlas ni roha mahamu na mangaleon semangat dihita ala olo debata majakon mulak hita, mulak tuibana. Ketika Allah mau menyambut kita, mulak tuibana. Imana parjolo pakorhonna tu hita di bagasono basonna paduahon, gabe sumuang ma nang cita-cita ningoluta. Gabe sumuang ma nang cita-cita ningoluta. Lapatan nadang madele behita, jalalaus lonong digabolisop ni dosa alai ala nang tadada Tuhan Yesus ipaluai gabi adong masemangat dihita nama norusom cita-citai akan terus di dosa dang adong be cita-cita ni soholan mangulah dosa akan terus mian di bagasan dosa enggak ada cita-citanya itu terus mai mangulah nakka dosa alai halak nang majalo Kristus sumuang ma semangat hidupna lahu manoruson cita-cita ninguluna alaniaha ala dihilala nungadong Tuhan Yesus nabui mangurupi doho pamonakon ibana manangise naung hampir putus asa dohonot tadi bagasono bason nuaing ingot ma lumobi ma di tongah-tongah ni minggu letare di bagasono bason marlas ni roha mahamu nunga di pangolu Tuhan Yesus iho terus semua cita-citami. Kita teruskan cita-cita kita. Cita-cita kita, target kita bukan hidup di dunia ini. Tetapi cita-cita kita hidup di kehidupan yang kekal bersama-sama dengan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Tusido. Dan dipertibiok kita. Jalan apa tuluhon hamu kadongan nahina holongan gabe sumuang ma nang kemauan hidup. Buasa dohonot tasongoni sumuang kemauan hidup ta. Ala nunga diocop dosai sude holong ni roha gabe dangadong be kemauan laho patu panadinggan. Alain waing Roma Tuhan Yesus maka holongi hita jala panguluhon hita. Nunga dipasuang be kemauata laho maka holongi bana. Lahu maka holongi nang dongatna. Kita dikembalikan bagaimana kita supaya mengasihi Allah, demikian juga mengasihi sesama. Artinya ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, kebangkitan kemauan untuk melakukan apa saja bagi orang yang kita kasihi. Kasih itu membangkitkan kemauan untuk melakukan apa saja bagi orang yang kita kasihi. Mukadongan dahina holongan
Holan asini rohani di bata sabindo dapat hidai. Holan alani asini rohani di bata dapat hidai. Kasih itu membangkitkan kemauan untuk melakukan apa saja bagi orang yang kita kasihi. Ya dora taingot hamu kadongan nahina holongan sada barita na sungonon. Adong ma sahalak pamunu sasitongna ala mamunu hadirionna ikut dihukum gantung ma hadirionna. Jadi asabui ibana bebas ikut adong ma pengampunan. Harus ada pengampunan kalau dia ingin bebas. Imana masa malu adong hadirion ni sada halak na nang digatung alaya sabui bana bebas unang digatung ikon adong mahalak na mengampuni bana sian na toras ni na binununay sasitong nanung disakoton tali tu gatungani turukung na tokinari saut ma eksekusion na hadirion na asamate hape topu maro inang ni na binununay. Roma na toras ni na binununay. Didapot ma pamunui na nainggat tukuron nai. Dipastak ma dungin didok ma aku mengampunimu. Nang pe dipastak hadirion na ala didok inatau do aku mengampunimu. Songoni do hamu kadongan na hinaholongan didok debata tu hita. Buasa taduk songoni manang buhape tabain lahu pading gaton pabahenata dang mungkini boy manobus dosata. Bagaimanapun cara kita memperbaiki hidup kita ini, itu tidak bisa untuk mengampuni kita. Dang boy dohonot tapasuakon haci ni rohani debata alani dosata. Alai di situasi nasongonima ro di bata madok tu hita aku mengampunimu. Ima asini roha ni di bata nasotaralang. Itulah kemurahan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Aku mengampunimu. Amazing grace. Dohonota. Hamu kadongan nahinoholongan alanin. Takas mata beyok di minggu sadarion di minggu letari marlas ni roha mahamu. Aha nabinain ni Tuhan Yesus tuhita. Aha napinatupani Yesus di tengah-tengah ningolutta di bagason bason. Takas mahita maka moliate honi tu adupan ni di bata. Molo takas tasadari ise hiad dohita adorang sotajalo Tuhan Yesusi. Asa unang behita ngulak mangaduk tungulu na lilingi. Dia mangulu na lilingi, ngulu na di bagasat dosa. Dia mangulu na lilingi, ngulu na di bagasan hamatian. Mulo tasadari doa sini rohani Tuhan Yesus Kristus nang tajalo pasti marusaha dohita. Tung rohani di batado na tahaciti dia kena mangulahud dosai hita. Uju di bagasan dosai hita. Tung rohani di batado na tahaciti di si. Didok unang taulakop betu si. Unang belam tahaciti rohani di batang. Nang pedohonot na di sidang lomorohan si bolis mangida hita molo tahaburjuhon mangulahon akan adinggan. Nuaing dipaingot hatan di batado hita. Alani siulau taima patupa akan adinggan. Molo tapatupa akan adinggan dada asa diasi hita. Alai alanong diasi di batado hita. Ketika kita berbuat baik.
tung ulau nadenggan dia pe dang boi i lahu paluahon hita. Kebaikan manapun itu yang kita lakukan, itu tidak boleh melepaskan kita dari hukuman Allah. Dang marlapatan dohonota di bagasan obason ha kristinota moloso marpabuyehon ulau nadinggan. Alayahado nanidok natuhita di bagasan obason. Tuahado ulau nadinggani. Didok halak Kristen ikon mangulahon nadinggan. Tuahado ulau nadinggani. Ulau nadinggani tapatu ba ima patuduhon holong tatu di mata. Ketika kita berbuat baik, itu adalah menunjukkan kasih kita kepada Tuhan. Kita harus membuat hidup kita menjadi sepadan dengan kasih yang telah kita terima. Kasih Allah yang kita terima menanamkan kewajiban kepada kita untuk melakukan perbuatan kasih. Ima marhite nama kangulu honaka nahina lomohon dohot na palason rohani di banta. Na parpudi mahamu akadongan nahina holongan adong do sada ruas ni huria na diponis na hatok nama mati ala sahit kanker hati hadirionna. Jala disuruh dokter ma asa dibuang mamulak tu jabu. Ape dung dibuang mulak tu jabu dang rana mati. Saya terus malgi halgip. Terus malgi halgip. Leling. Alai adong masa dana tua-tua didok masa ngonon atik behado na julu adorang sorotu Jakarta ni bana di paboduton si paitok pertahanan ni daging na ninna na tua-tuon didok na tua-tua ma buka majolo atap sengi sada na dijabunai salebar pe buka hamuninna tohodo tong dung dibuka taruk ni seng na dibagas nasidai mami tortos hosana. Ala ido didok tadana nadong pertahanan ni dagingna. Molotohoi hamu akadungan na hinaholongan ima tadana naganggu ibana di Yesus. Nang pe targuar Kristen. Alani unang adong dihita na margidjang ni roha ala mangulu hita jala malua hita nuaing tungotik dang adong alani jasad tay. Ala dipaingot hita di bagason bason pasirip maroham makka malatihuni. Molodohot hita di jauh de bata di bagason bason. Gabe na posona pabuahon na sinirohana. Unang adong otikpe na margidjang ni roha. Alay pa sirip ma ngolum lahu majalo ka ulauni. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan ala nung ngatakas di bohaliho hadirion nami di bagasan obason di minggu letare di minggu las niroha asinirohamdo na panguluhon kami. Dada alani pabahinan nami akan nauli akan nadinggan. Alai tungala asini rohamdo. Lausongonima ale Tuhan. Sai pasu-pasu mahami marhiti asi dohot olong ni roham. Dia kapar dalanan ningulu na pinasahat mudo pinang tujuluan ni arion lumubi ma Tuhan. Di namasa dope COVID-10 sia sori mago ni COVID-10 sia di bagasan obas partikianon saya siniruham ma Tuhan nahu pangasahon hami molope mangula akaulau nami hami siganu pari
buhali mahami Tuhan di bagasan nasi dohot holong ni roham. Langsungoni ma Tuhan di tengah-tengah ni minggu sadarion naung takas pembubaran ni panitia Natal 2020. Langsungoni tahun baru 2020 sada. Naung takas di pertanggungjawabun nasida akasi hobasan nasida saluhutnai Tuhan gohima lasni rohani huriam marhiti mamasu-masu hodi sudiaka inanami doot amanami na turut ambil bagian di tengah-tengah ni pelayanan ni gabe hasanga pun di guarmu masaluhutna akanani ula nasida pakubasion nasida mananga hape nang pinasahat nasida songon pertanggungjawaban di sudeu lau ni mabohali akan narikot di tengah-tengah ni bagas resot songoninang di tengah-tengah ni huriamon gabe las di rohamai di tengah-tengah ni huriam sigajang umur mak akaina nami dohot amanami na terlibat di kepanitiaan Natal 2020 songoninang 2020 sada di tahun baru asiroham Tuhan lam tabai gugu dohot hahi pasun nasian ho ubuan hami tu adupanmu saluhu naka program-program nanaing si hobasan nami di tengah-tengah ni huriam di minggu-mingguon sai buhali akan aposom nang parhaladum nang ruas ni huriam lahu payutihu saluhu naka ulau ni lumobi ma Tuhan hubua kami tu adupanmu di bagasan obason dongan nami na di bagasan parsahiton mungkin dak kubutuh hami Tuhan dalam daftar surat guar nasida di warta di bagasan obason dia kadongan nami namar sahid secara khusus Kris Pandapotan Ambarita sian sektor opat wik saplopat na dirawat nuang di rumah sakit primer Jatinegara pasu-pasu mahadirion indongan nami in asa jupang hama malum ni parsahiton sumuang gugunan ang tujuan ni harion lasungonima dia kadongan nami na butuh perawatan dope di bagasan obason na di tengah-tengah ni bagas na manang di rumah sakit pei asiroham Tuhan lehon gugu dohot hahi pasun nasian ho pasu-pasu Tuhan nang dongan nami na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon adong torupna 10 opat halak mungkin adong dope dongan nami na sotar surat guar nasidat nang ipe Tuhan upasahat kami tu ada puan meguhima lasni rohan nasida di ulang tahun na pinasahatmu asa gabe sigajang umur nang hadirion nasida atong Tuhan sahat tuho mangulu nami mari di Yesus Kristus martangia kami tuho amin taparadi maruhatta marid di mahita laos tapasahat ma piliata songon naung di wartahon nakin tujulu mahita pasahatun piliata mari di mahita asini roham hupuji alaho manobusan ibaias horohatu gabe soranganmu ingananmu rohanami tondimi manggohi pakai dohot golunami gabe ulami Sai ramoti marohatu asaboy gohan muang sai mabar ma pasu-pasu nang marhi
kesiana ingananmu rohanami kondebi manggohi pakai dohot ngolunami gabe ulami hati dagon hami agogo oni totong paluahon namar dosa nang parjahat naholong ingananmu roganami kondibi manggohin pakai dohot ngolunami gabe ulami Tatangya kon mapiliata tuadu pani dibata martangi yang mahita ali dibata amanami na di banua gijang kodo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan donasa ulibasa na maliutus upasahat hamima sian nanihon mitu hami pilihan nami tuho sai jalomai gabe uap nahucus di jolom pasu-pasu mai jalara mutia sahu parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tongah-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami gudang nisi lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehombi tondironi pamataku osadohot gogoki roni saluhutartaku Alia manamin na di banua gijang sai pinerbadia magoarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malumu ni ruham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagom. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasarhon ma damena tu todim. Amin. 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 Losong lima di hamu akama nami dan nami sahma tabi nami namak kubasi ulaun ni tuhatta di minggu sadarion sialum
Oras mahida Tuhan ma nama masuk-masuk hita saluhna. Mampirlah dengar doaku, Yesus penebus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Iya. Iya. Barang. Iya, iya.